Хьовзийша лаьхьешка. Мел дукха ду хьаьшна. И томнаг хьовзийша хьабоху, иццо хьабе, миса. Сунзайна почти 3 метр хӀума там буй. Цо яьккхина. Хьожур ву со мел бу. Короче, иштта шорта лаьхье ду хьалдаьхна. ХӀара дукха хьавол, Дала дуьхьа хьавол, лохкаги. ХӀара ахча дукха. Ха? Хьалацар! Валлай, дуй ахча, хьавол! Хьавола, Мансур! Валлай, дуй! Давала, мен! Хьалдахан, хьалдахан. Хьалдахан. Ха? Мансур, ахча дӀана. Хьабо, дӀавой, ца баде? Деза бо. Дер бо. Гина мом дац? Давайлан балдаце дер, алугар йом. Мич? Мич. Давайлан тета яху, давай. Эма яху, да, валла. Давай. Малвел, да, ша, спорват, он, я, термин. Правый, ба, нис, челюсть чубали. Левла, он, Проспект, он, левла. Вот этот человек, вон туда смотри, вот этот человек, вот в это колесо, я ему дал деньги, он пошёл, купил в магазине камеру, пришёл, поставил, накачал сам, и она спустилась. Теперь хочу проверить, что за камеру он туда поставил, ёлки зелёные. Снимаем камеру. Я в шоке, блядь. Ёб твою мать. Асфальт гигант. Гигантище. А? Проси у меня прощения. Сабр де, сабр де. Ты сейчас не виновата, да? А я тут при чём виновата? Сами они виноваты. Кто они? Меня пугают и дразнят. Кто виноват? Хавашка и Залима. Они меня пугают и дразнят. Бадуйся ли? А вот ли? Да вот ли? Да, да, я тебя не пугала и не дразнила. Да, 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 да. Давным-давно, да, давным-давно они с Матой меня пугали. Свет. С мамой? С Матой, с Матой. С какой Матой? Мата, её подруги, они выключили свет. С какой Матой? Мата такая с косичками пошла. Потом они выключили свет, я пошла к ним, они меня говорят, пу, и я испугалась. Хьо яло йо, шайра Ӏийр ю, шорта зудабераш де делхина, хьо яло ю. А, дуьйцург дош дац, хьо кху къинтӀера вала ас ю ца бала. Лакхийта магнитофон. Нормально, лакхийта. Чохь Ӏаш? Чохь Ӏаш, Ӏаш. Дагар ду хьуна суна Ӏаш. Дагар ду? ХӀа. Хан, цамгарна яц? Ю де. Ю? Дала маршалла де хьуна, Дала маршалла дойла, Лели. Дела реза, Ӏаш, чу йола? Хьуна Дала маршалла дойла, хьо ца еш, ца юьту, чу я яхьар йош яц, со йичи. Пока. Машина сразу. Машина сразу. Хад видео да я кайза. Видео да. Э, а веза, хӀун дина? ХӀа? Машина ковидина. Иди дац, мамач. Дийр ду яккхий? Дац. Дац. Точно? Дац. Точно дийр дац я? И авария яц. Кхийр яц я? Ага. Дуй бал? Кхийр яц. Кхин цхьа жима хӀокху ша камера тӀе диш, хӀокху ша, ци хьакха, хӀокху камера. Ай, нормально. Ассаламу Ӏалайкум. Эхарт къемат чу кхаччалц эгӀан мартанхой. Мартан кӀентий муха буй? ДӀави дӀавахча. Ий, хьаш вина, хьа ватти чай, Ӏабе виста. Хьа ба би ет дӀавар сах. Ну, ты моя, тувар. Тугес. Хиркъа хьалбизан ду, хиркъа Ӏайш, тӀехула. Эри бух. Мартанхой, лулахой, хӀасан хомсар кавказхой, сабар калла душуга, раса уса. ЖӀовнаш — это тоже, это очень опасное явление, когда в мозгах всё замыкается. Ты ничего не видишь, кроме жӀов. ЖӀов ма даккха вай дов. Безаман бац, а шайданан дагдаг, ежири, вежири. Безамхой, лулахой, кулахой, сун. Со Ӏузайни нагӀост ву, кхетий хьо? Ӏузайни нагӀост вара, кхо ведана, ведана хӀунда дахана меттахь? Хьайн луъу де дахана? Вай, тӀаккха хӀинца хьо Ӏузайни ца гуй? О? Со Ӏузайни нагӀост ву. Хьо хӀун чохь ду, дӀаделира и? Аса борж доцу маш ца лелош, зим борж хили вай. ДӀасаваха витайш со. Ах, мать села. Ахь, хӀун до, йо? Дела даккхо, дийр дуй хаьа ма хаьара суна. Почему ты утра уже там на баране, да, уже езжал ты? А мы что, да, вала, бийца хас, ёккамана. Де, дика боху, боху на. Ма дика боху, боху, боху. Дома лил, барбан лил. Когаш хьалайла. Уьч ма биццун. Бадик ал хьадина эс? Бабушкина. Ма биццун, пуьч сун хаьа ашшим дини. Хьадина эс ал? Цо дина я ахь дина? Дина. Хьадина? Цо. ХӀинца хьажа вайгахь довхий ма дац ши цӀанъя. Лер бо, бетх буйтур бац хьун. А цхьана хӀума дехьа сон пуьч бита. А да хӀинца кхуьри, а нена хьалха санна. А? Бакъдерг дийцалахь. Бакъдерг дийцалахь вай ши. Дола доккхур дун. Хьалха санна кхуьри. Это вай кек го, го, Муха ор бала цуьнга телефон дӀа а яьккхи сих. Муха ала цо? Телефон. Ва. Ламеле гол оле чу нан телефон дӀа. Хьенга ву? И дуьйга. Со хьакхочу. Хьакхочу. Со мича, мил момент, а? Йо, я, мича метта, у! Мича метта дӀа вави? Ну, я русский язык не так хорошо вижу, но я знаю, как объяснить то, что я хочу. А то, что люди хотятся, мне не до этой будет.